acaba de entrar. Ah, bueno, es que trajo algunas provisiones. Sí, provisiones para las renovaciones. Arreglaremos todo el lugar de arriba abajo. Ah, hay mucho ruido por la construcción aquí. Ya la oyeron. ¡Construcción! Sí, construcción. Esa es mi historia y me apego a ella. Şu anda burada bir sürü inşaat işi yapılıyor. Onu duydum. İnşaat var. Ay, aa! Ay.